Mu nimi on Johannes Kukeval ja ma töötan töödejuhina Verston ehituses. Oma erialani ma jõudsin läbi selle, et väiksest peale on mulle meeldinud kätega midagi luua. Ja eriti on mulle meeldinud puidutöö, aga rahalised kaalutlused viisid mind selleni, et otsustasin teedeehituse kasuks, kuna sealt on samuti võimalik tulemit näha. Mul on rakenduskõrgharidus, mis on omandatud Tallinna Tehnika Kõrgkoolis ja teedeehitus erialale, ehk siis töötan igapäevaselt erialaliselt. Kooli kõrvalt praktiseerimine on oluline sellepärast, et teedeehitus on kogemuslik ala ning kõiki asju ei ole võimalik paperi ja pliiatsiga endale selgeks teha. Verstonisse sattusin ma läbi juhuste kokkulangemise. Algselt ma läksin Paide linnameeskonda mängima ning sealt tuli Andrea Mägi, kes mulle soovitas, et äkki tahad meie juurde tööle tulla Verstonisse. Teda ilmselt saabki pidada kurja juureks, et ma siin ettevõttes palgal olen. Igapäevaselt ma olen siis tööde juht. Minu tööülesanneteks on mingi töölõigu siis ehituse korraldamine. Selleks võib olla kas kihi ehitus või siis täielik ehituskorraldus. Teede ehituse põnevus lasub nendes objektides, mida ehitatakse. Minu jaoks kindlasti on antud hetkel kõige põnevam objekt reiditee, kuna ma ise ehitan seda. Ja seal on väga palju insenertehnilisi lahendusi, millega tuleb tegeleda. Edu võtmeks on kindlasti inimesed, kes sind ümbritsevad. Ja ma arvan, et Verston ehituses on mind ümbritsemas väga head inimesed, kellega on võimalik luua suuri häid projekte.